Karbiang long life kilang kaldu ka bai solang do ara do ana phanstami nili sami mirina hanse pipenang litu maphan kardom pajir paniklo kardom pini nang litu maphan Karbiang long life pen nang paklang ponji laki Karbiang long tourism department pen project ason nang litu maphan ke paklang ponji aphan sini litum chisik montang lo aprangsi Karbiang long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Karbiang long Autonomous Council Tourism Department EM retaining hi aphan tami akiro pilo alang litum akemang pen Karbiang long along kijui kelang adim anathu kang thur pon pen kopuson si sustainable lapen ecotourism langroy lang jeng pen ke cheng lok clear seng inglong lok kirai komponang jia puthak matha pon pen penangan adim kang thur pon lapusonta ilitum ke thekdam long dopik tang lo pinpur dame kedam tang ningkan ko an pen lunita me Tourism Department along EM ke mantang atum dopik tang lo bonsita me lapuson ke pachelar pu ke klema bangki thekdam long le pule pudet sitame hinuni bon bonsita me non Karbiang long Autonomous Council Tourism Department EM retaining hi khidet pen ke Karbiang long along penangan kachelar lapuson thekpon long lo langdame alangli methanga sailo pu chema thapen do de sang se kai keda ke claim kedam la son thak thak si alangli ke japon pen international apen national angdeng along antami Karbiang long tourism aputhak penangan pachithang pontang lo la so pen ajok penangan hong pen sitame Karbiang long along kijui kelanga phai sitame kewang aphai bat pon lo la puson thak thak si non he jong sitame kijui kelang adim ke pache thang ponje aphad ma thaponsi Bithilangso Youth Club atumpen patripi ponsi anisia farman trekking from Bithilangso to Hurnatpi waterfall ajame kedeng ponalong Karbiang long Tourism Department Karbiang long Sports Association gym section lapen Karbiang long Mountaineering Association cherapdonsi Labangso sai deng ponlo alang litum Labangso sai kedeng pon akimang laki non kithurmi a ove atum aphan koson si methang adim kacherai komponang ji lapen langroi langjeng aphan kepang thir pon pen kibi ponang che puthak lason thak thak si Karbiang long Autonomous Council Tourism Department EM retaining hi pen rot aphan ke pachini pon laki non amat Karbiang long tourism a map tami Google map along ta klang pon tanglo lapen Karbiang long along kaprek adim tami lapuson ki joi kelang adim jongsi do pulote Karbiang long Autonomous Council Tourism Department atuma phan birta nang palilote alang litumpen labangso adim ke pache thang pon chi aphan claim pon phit popusi radaphan pachini pon tangte non Bithilangso Youth Club pen patripi pon one day trekking kedam aputhak nang litum lang ponik tha da Bithilangso Youth Club atum halatum organize pen nilitum hanang chopha pen pini laso promotion along nilitum kechera pechetudun ji aphan pini nitum kichisik menangan trekking ke dami aphan lapen nilitum laso puthak anso se asamang kang along lapen Indiang kang along ta nitum dak trekking map mesenason ki claim ke dami aphan nitum chisik ponlo lase Karbiang long solong do ara datum hanta tuning ri jong se akapre ka dim location jong se lason do thulo pulote nilitum laso team laso promotion aphan nilitum komantuma sita melo nilitum manang thanote apor chipiji pusi nili kadugwe dak solang do ara aphan nilihin pen pachini lo lase tangte ilitum da Karbiang long life same da Labangso ultra bus along ilitum che thabdun na kadang Karbiang long life kelang ratun doan pini itu Karbiang long life team ben normal kali itu ultra bus arlo posi do pulote ilitum jasemet Karbiang long tourism department ahin pen sepati ponsi in collaboration with the KASA gyms team atum pen gyms team atum pen lapen jasemet ke pati pon ke Bithilangso Youth Club atum pen sepati pon lo alang ilitum jasemet tourism jasemet ilitum nature apan koson si ilitum preserve pon nang jima eco laso tourism koson si ilitum sustainable tourism koson si ilitum paprang pon nang jima ilitum Karbiang long ke atokanus tame waterfall me pik lasilahai kiju ke langadim koson si ilitum ningkan pharu si tame ilitum koson si la sustainable tourism aputa ke ilitum koson si pangchu pon nang ma labangso putak si pini alang
litum cipati pi pon lo la nili pi ke kadu go la gym instructor tum ben cheng log la pen adag intellectual la group tum ben cheng log la pen jasemet ilitum kaching hon nai ning ke chete nai ilitum tourism department along aprang tourism department bolote thiring wangreng aso sinang theklong stamin non ilitum kaching hon nai ilitum sar ritesing hi alang li tourism department along cipati pi pon mate alang li in charge mandate pen ke tourism ahin penangan ke paprang ilitum thek ponong lo ilitum wall map long stami ilitum tourism puthak ilitum dak chetek ponong la se ilitum churu pon beng nangji Karbing Long Thomas Council EM ilitum water resource la pen tourism department in charge lo sarite sing hi phan same pini alang li same dipu rong sopi pen alang litum majir po tum pen gym instructor a group tum pen alang litum labang sol trap bus along same alang li nang journey dun lo alang li AC amena gari cibikok si alang li bus nang setadun la si isi bange la lo ilitum promote pon nangji ilitum jong si non ben to promote pon people de ilitum nang promote pi bang awelo la si ilitum anutin same anutin lo da responsible dolo la si ilitum tourism department long kaki mata ilitum cherap chetudun nang tangte lampi si ilitum sar kaching hon nai sar ite sing hi pen aprang si Karbing Long life apa nilihin pen choro lo bini alang litum nilitum along so tourism promotion mate ada Bithilangso hurnat laso trekking laso pot nitum promotion along alang nitum acara pot si pini kadu we Karbing Long langdam lo tum langmesen adim do lo si Bithilangso sita melo ilitum dak nongnam kecethang ilitum menangana bangke ilitum arjulong la si hadak Bithilangso tebok tera rong tum hadak yudatum especially alang litum ta ningka hang je eco tourism koson si paching tur ponji ma pusa nili pan nang chingwai pen la so lama puthak nili CM Dr. Tuliram Rohang la so lam nili than pen alang nili pan thanang pare pen non dak Karbing Long Sports Association along gym section along gym pemra pe damra pe jir potuma phanta nili hin pen tuning rilon nili tumalong dak Bithilangso youth club atum alang litum eco tourism an se paching tur ponji aphan la se promotion aphan nang cherap nang chetodu nang ni pen alang litum ta pini akam do sita melo pini dak nang idun la si itum an se paching tur ponji pulote ilitum kadu we chingki chethan ponno pulote an se paching tur ponno i pon unji pusining matha pon Hello everyone. So as you can see that today I'm here in this beautiful place surrounded with so much greenery. Dear friends, today we are in this incredible journey to explore the beautiful mountain Bithilangso Hunapi waterfall. We're in this trekking journey and we are also joined by the dynamic leader that is the Honorable Tourism EM Mr. Ritesh Inghisar, and we also have the member from the KASA gym. Dear friends, if you want to do trekking in this beautiful land and explore the beautiful waterfall, then please contact the number given below, and it is also organized by Bithilangso Youth Club. So a big shout out to them, and if you want to come and explore Karbing Long and check out this new place, you're most welcome. non nili tum bangke lake hurna raklam lo dak hurna raklam long ekinil tum Bithilangso towar ke hapuna sidam po lapunat bangke hurnat so klam lo lapen dak pensi tum inglong ar lupo la bangso inglong hini ni tum parden mati ke hala hurnat pi bang phodam de hurnat so bange lapulo dam nangi te hurnat pi bang lapulo pulo le la dak tap ke en daga putu makulat dolo la tumalang litum la itu hakku hemason se lang litum hem chikim lo phelang hem la penason ke lang litum dak mandu sitame kim lo dak jongsi picnic ta phan jongsi risui jang tum wang polote
lada ke ang song ang ton pen hormu hortar tame long pon po puna ke la punat bang ke khurnat solo apa la pudam dang bang lalo la lang litum ke dak lang adu eta long lo non eli phi ke la ye ma tum wang ik bom lo jo nele tum tini arnisia farman khurnat pi an trekking ke dam ni phansi che thik lo non kadu weta dak ningarong pik pik thek pon long la puson nele tum lang tum han ke chahang teng bana lang tum ke bang nasi em sar phan stamin tum akero pajirik par pik lo lang lila puson awar sai nele tum hanai pi pon theka pot pini bang ke ko pi aja mek lo nal tum ke cheng bang ke jutan ke deng poni nele tum ke cheng ban ke jut la lo khurnat pi alang sun lang mi pi ka posi nele tum bang arnisia farman la pu inglong kar lu kadowe la okpran phan stamin nele tum matha pon pensi la bang soja mek deng pon lo non mat ke dak pen jong si litum dak klam pen jong si ar lulo pote ni iltum ko ana kilometer ajak dui kilometer polote kilometer bang exactly lita chinne sita apor bang sine tum pang thek thek yala he kilometer bang tum ta chinne dera mase apor 2 ঘন্টা বাকে না কক জীবন kitam ke bang lok se 2 ঘন্টা po ke bang da la son le 2 ঘন্টা po ke bang ta te mo ke bang jilang apor ho jong si kapre kapre ka dimen ke bang ji pote nang tum ko nang tum han ko son si nang contact pon nile tum la son advertisement bi po la hithi long ha sita menel tum tar bang thega lup tardam po inke jong si hong pen ke bang tum ta labang so dim long thi humri dam ji phan ka chi sik do polote nile tum han nang pachinik non ke cho ke jun ke do ke thakri man ta nile tum pen si thik pon po non mat ke home stay provision do ma homestay non ma ke nile tum la sara farm house long si pa thik pon do dak ma si ke cho ke jun adu we sita men thik pon po Come. Next pen, mungkin mani gitu ya teman. So ang long dang ke rest point lo, dang view point kami lo ada sunrise talang mi po. Si ladak mani aning yang sangat gang mi. Lapen ladak lapen Bithilangso youth club atau man te kontak ra, itu gang kami. Oke, zip lining kami. Claim lo deh. Si dak pen kiloi pulote zip lining mo nong next akan project and bom lo. Si non mo itu gang lo pulote claim long po, minggu parong long po. Anso se passing story pa.
All the juice, man. Oh, yo laki tiok anu lo, lagi tiok lo, lagi. Nah, harap pisah dulu ya. Tiok harap pisah dulu. Lagi yang grupo lo, lah thawam tu kusipu lah thawam si juneb lo pun, lah hello ya. Lalu tu pergi lompu lagi, anu lo lagi anu lo, lah si. Lapu ke aku penda hurnat pi ke aku penda labang solang sun ke marat mareng api dupu ciok hak leng langsung dupik masih lantai son lo deh kilometer inglong isi par lo pen langsung inglong arum hir lo ngelang roy shooting kilometer po kado wepen aroy kilometer kedam ke bang kilometer po taking pen lo datang ke halu na dan rongruk tercing tur di mulutnya non henjong ilitung difu ben kewan lapen alangli GPS ini tum panang thang loje ilitung ta bang bang ati mason palang misen angji kalima kalang kasi kedam tang ilitung klempon lo sang so se klempon tunang lang ilitung malong Bithilangso Autonomous Council pen Tourism Department Board Chairman ke hai lapen ilitung malong da BDC Chairman dan cetong dun lapen Denarong Town Committee Chairman Rudiming kita dan cetong dun kesalang litung pen litung menang alam cingki cetang lo lasi non kewang ji arnia bang litung lason thaka program bang pini litung gohati pen tamelo alang litung hali litung jopalo cameraman am so se
mohor ke tepen kewang journeys kami litum social media campaign kami kurinan ko tapi ni dak isi potensial ini litum ketek damalong abangke dak Bithilangso atau baru ini kita amro menang adim tek damlong ro itu mason dak kelang mi abangke cipindak nang ko ro cetan nang ko si dak lang menai dak tapi adventurous sports so long bagi litum dak isi potensial bang tipik